Podcast with the Sample Energy. We are Dream Kiseki. Yeay. Kata orang aku itu nyebelin tapi juga mau kemas karena aku fully. Mimi, konnichiwa. Dream Kiseki no Kuro Neko desu. Atashi wa Rei, yoroshiku ne. Hai semuanya, aku Fai, si peri yang bisa merebut hatimu seperti Killua. Pengen ngajak kalian main hujan tapi gak mau kalian sakit, jaga kesehatan ya. Halo, nama aku Rain. Dream Kiseki itu terbentuk 20 September 2017. Itu ada gen 1, yang pertama itu Kak Una, Kak Michi, sama Kak Fitri. Sekarang kita gen 2. Dream Kiseki itu dream dalam bahasa Inggris artinya mimpi. Kalau Kiseki dalam bahasa Jepang itu artinya impian. Jadi kalau Dream Kiseki itu adalah keajaiban mimpi. Salah ya? Betul. Pake tanya. Soalnya ranah kita tuh lebih ke Jepangan sih dari awal. Iya, karena kita suka Jepangan. Ya, pas. Seneng banget. Tuh suara kok habis. Ya betul, senang banget ya pastinya, seru juga. Semua event yang kita datangin pastinya seru. Ya gitu, bikin senang juga. Ada, ditunggu saja. Masih proses, masih ongoing. Ditunggu saja, lagunya belum lahir. Kalau udah ada harus langsung streaming. Yoi. Streamingnya dimana? Tunggu saja. Sabar. Coy mate. Pesan dari kita Cici, ya tetap semangat aja buat nonton kita. Tetap dukung kita juga. Dan jangan bosan juga buat datang ke setiap kita perform. Gitu terus bisa lebih lagi dari yang sekarang. Ada Instagramnya di Dream Kiseki underscore ID, terus ada YouTube-nya juga Dream Kiseki, sama Facebook juga ada sih. Kalau IG aku Deka underscore Fuli, FULIE. Kalau IG aku Deka underscore racing.mandalika20. Kalau aku Deka underscore Fai, Y-nya 2, titik underscore 2 kali, terus X. Kalau aku Deka underscore Sorain. Sorain. XO Rain. Harapannya semoga kita makin banyak Kiseki gen yang support kita terus. Semoga kita juga bisa punya banyak single. Ya teman-teman. Terus juga aku berharap untuk kedepannya Kiseki Dream Kiseki itu selalu berjalan bersama-sama. Nggak apa, jangan ada yang berpisah ya. Terima kasih juga untuk SPK Kem yang udah memberikan kesempatan untuk mewawancarai tentunya juga. Terima kasih. Arigatou gozaimasu.